namhlanje. Dr. Sisanda, masikubulise sikwamkele kwi-afternoon drive. Kunjani namhlanje? Ndiyaphila enkosi, mandikubulise nawe nabaphulaphuli bakho namhlanje. Nkosi kakhulu nje qabaqaba ukuzazisa kumphulaphuli. Ubaphulaphuli, mna ndinguDr Siqithi, ugqirha wabantwana. Ndisebenza ngoku neNgcukaithobi Foundation, operator apha e-Eastern Cape. Okay. So ngoku ndize ngokweNgcukaithobi ndize ebantwini. Alright. Nkosi kakhulu, siyavuya ke ukwazi. Siyafuna ke utshayelele incoko yethu namhlanje ngokuqale ke usazise uba yintoni umsebenzi weNgcukaithobi Foundation kwaye ke inceda abantu abatheni. iNgcukaithobi Foundation iye ya-establishwa ngabantu ababini, uLulama Ngcukaithobi noBrenda Ngcukaithobi, ii-siblings. Yona i-based phi? I-based ekuncediseni abantu of the Eastern Cape. Abantu siyayazi e-Eastern Cape abantu bathwaxwa zizinto ngezinto, bathwaxwa zindlala, yi-GBV, ii-rape, ukusetyenziswa kweziyobisi, zonke ezo zinto. So iNgcukaithobi Foundation ke ihlangabezana nee-communities ekulweni ezo nto kuthiwa zii-social ills ezinjalo, apho ke ngokunana kuye bangene ke ngoku bechonga leyo ndawo, leyo lali, baze ke ngoku barendarishe ezi services. Bakhona ne-medical outreach ke apho abantu oogqirha bafika banika iinkonzo ebantwini. Kuyenzeka ke nokuthi babe kanti bayanika futhi ezemidlalo ebantwaneni ukwenzela abantwana baqokeleleke bangathi saa besebenzisa iziyobisi nee-drugs. Enye into ebalulekileyo ke igruma a boy child iNgcukaithobi Foundation, ngoba a boy child usually ba-neglected, ufumanise uba konke kujongene nabantwana abangamantombazana. So it has got a program ekuthiwa ngu-Boys to Men. So igruma those boys to be amadoda aqotho. Okay. Sivile ke kulo unyaka niza kube niseluphaphasi nisenza iluphaphasi annual outreach. Ingabe inkqubo yenu enilungisileyo kulo unyaka zeziphi izinto esinozilindela? Into emazilindeleke ke phaa eluphaphasi lesendiyimenshonile yi-medical services. Apho kufike iNgcukaithobi ize noogqirha bayo abasebenzisana nayo baxilonge abantu, futhi ize nefamasi esebenzisanayo kunikwe abantu amayeza. Abanye bariferwe ezibhedlele aba bafumaniseka baneengxaki. Iyawube ke ilusuku lokuqala olo. Usuku lwesibini iyawuthi ke iNgcukaithobi Foundation ibe kanti yenza i-sports. Sports ke all codes, isoka, netball, abantwana badlale bakhuphisane, amaqembu ngamaqembu apha eluphaphasi, apho ke ngokunana bazotsho bawine izinto ezinjengeekiti neemali, ukwenzela uba abantwana basoloko beqokelelene besendaweni enye. Okay. Nkosi kakhulu ke Dr. Siqithi, make siyiqukumbele ngokutshekisha uba eyalo nyaka nizayiqhuba ngeyiphi date, niyiqhubela ndawoni khona ukuze abaphulaphuli bala mandla babe aware. Iyawube eyalo nyaka inge-11 and 12 kaOkthobha 2025 eluphaphasi phayana esikolweni eCala. Okay. So bonke abantu bavumelekile and baza bephethe ntoni? Beza beziziqu beze neengxaki zabo. Sisithi siyiNgcukaithobi sikhona apha sizokuninceda, sizohlangabezana nani. Alright. Nkosi kakhulu Dr. Sisanda Siqithi, masikunike wenza amazwi okugqibela selukhuthaza nomntu omtsha xa usenza amazwi akho. Andizawuvala ke msasazi ndithi abantu bonke abakulaa mmango waseCala neziphaluka mabeze baze eluphaphasi, kulapho sizabe sikhona sizonika iinkonzo ezi-medical ebantwini. And sisitsho sisithi abantu mabaphakame bangade bonganyelwe zizifo, bafike esibhedlele sebongamelekile bekwiimeko ezingenawuncedakala. Lixesha labo eli, ayikhethi ibala, ayibhatalisi, wonke umntu makangene phakathi. Abantu abatsha sithi zininzi ii-challenges abanazo, iziyobisi, udlwengulo, yonke loo nto leyo. Sithi ke
ngaloo ndlela masidibaneni phaa bazofundiswa. I-Boys to Men is a very powerful program apho abafana abancinci belungiselelwa beqoqelwa uba ngamadoda aqotho angomso azawukhokhela isizwe. Nkosi Enkosi. kakhulu, siyabulela ngexesha lakho Dr. Sisanda. Ungabuyela ke emsebenzini. All right, thank you so much. Thank you, bye. Right. Phulaphula sincokola ke no-Dr. Sisanda Siqithi ke thethela ke iNcuka iThobi Foundation baza kuba ke neluphaphasi ye-annual outreach kulona unyaka. Ucacisile ke izinto emasizilindele abaza kuba nazo